Nii, palju õnne, Roland Lessing! Aitäh, jah. Roland võitis täna Eesti meeste tiitli. Mitmes see järjekorras on? Ei tea, eks see jääb statistide arvutada. Roland aga oma võistluses täna esimeses kohe kaks eksimus, siis nulliga ja lõpuks 23 sekundid edu. Aa, see oma küla poises või? Ei, noh, tore, eks ta peab harjutama natuke veel. Kui ta veel 20 aastat teeb, siis iga aasta sekund, siis saab mulle järgi võibolla. Roland, aga motivatsiooniks oli vist piisavalt, Rene Tsahkna seljadaga, Sikk ja Irmits ka, nii et mis paneb sind uuesti rajale tulema ja nii kõvasti vajutama? Ei tore nende noorte poistega koos olla, et mina õpin nendelt ja kui neil on midagi minult õppida, siis on see väga tore, aga ikka on tore nooremas seltskonnas kui vanemas seltskonnas. Oled sa mehed oma tallu ka nii-öelda maatööd tegema pannud? Ei, täna veel poisid, et õpivad trelli käes vaid mõhtuti kodus, et algatuseks seda ja siis tulevad, saab tööle tulla. Aga oma ettevalmistusega sel suvel jääd rahule või mis oleks võinud olla paremini või mis saaks paremini? Ei oskagi öelda, mida paremini. Suvi on läinud väga hästi, meil on väga hea uus treener, olen väga rahul. Väga hea meeskond on, kogu alaliit on väga hästi töötanud, et kõik laagrid on saanud toimuda. Kõik sportlased on väga rahul, et mina ei oskaks midagi paremini teha. Et lubad, et parema hooaja või parema MM-i, kui sul Soomes Kondelaatis välja tuli? No kui minul paremini tule, siis tuleb kellelgi teisel ja me oleme kõik rõõmsad selle üle. Aitäh, Roland, ja edu! Aitäh!